Friends song, phaidi chwng tak nailainai TPSC ni result sarokmani LD assistant cum typist ni result rwlaha tini. Hinkhe nirok check khaiwi naidi nirokni roll number. Hinkhe nirok tabuk computer test ni bagwi tabuk ma rwnai ta. Hinkhe nirok qualify, exam ni bagwi qualify wngjak hinkhe tabuk nirokni oro list nuknai. Hinkhe friends song, nirok ni friends songno bo tabuk share khaidi, borokno bo sirwlaidi, borok bo siya kho tongkha hinkhe borok bo merit list naidi, borok bo computer test rok mangani bagwi. Hinkhe nirok ani channel o kwtal bo subscribe khaijak kwtal khe subscribe khaidi bono. Hinkhe phaidi chwng boni list no nai nai. Tabuk friends song, oro nailaidi LD assistant cum typist ni grade 4 ni tini rwlaha ta, tini ni date hinkhe 2 October, 2 December tini. Hinkhe boni tabuk non gazetted hinkhe provisional je qualify wngjak hinkhe nirok buphuru ma rwnai hinkhe 14 December o nirok computer test ma khainai ta, je tabuk o jaga roll number tongmani nirok qualify wngjak hinkhe abo thangwi ma rwnai. Hinkhe boni roll number hinkhe 1013, bo waisa, bo kaisa hinkhe tei o jaga nirokni jotono nai nailaidi, nirok ani description o, video ni description o link manai, o jaga no PDF no download khaikhe nirok nai nailaidi ta. Nirokni roll number tute tong kwrwi, bo hai khe naigwi naikhe nirok tongkhe thangwi computer test rwlaidi 14 December. Hinkhe tei oro jaga tongma tongma swijak tongnai ni lagi rang friends song. The candidate are instructed to submit self-attested copy of all required document as mentioned in the said advertisement to the reception counter. Tangni ni document rogo kuthum omo self attested khaigwi twlang naidi ta. Hinkhe boni pore khe office time hinkhe buphuru wngnai hinkhe 7 December ni simi wngnai o jaga. Hinkhe nirok aphuru thangwi o jaga office o thangwi ta. Mane kaham khe siwani bagwi o jaga tama tama ma khaiginai bo hai rok o jaga thangwi nailaidi. Hinkhe detail program of typing test and admission certificate of provisionally qualified candidate will be uploaded in the commission website. Borok website o roi rwla. Hinkhe bono tabuk nirok website o hagwi nirok nai nini. Hinkhe friends rok, nirok ani channel o kwtal subscribe khaijak tongkhe subscribe khai tongdi friends rok, haikhe se ani bwkha rok srangwi phai. Hinkhe ang nirokni bagwi teibo omo haikhe job notification rok tei kwbangma tei phaiyani bagwi teibo bwkha bachagwi tei phai. Hinkhe friends rok, ani channel bai kwrwngwi tonglai.